Folaka ny tany, folaka loso olo maventy atsika, surtout atsika Nosibe. Loso reny, loso angovavy, loso dady, loso rahavavy, loso anabavy, loso zanaka. Atsika mitomboko vavy nini dunia. Mandriam-piadanagna izy. Fa maro koragna mandeha vahoaka, maro volagna miboaka amin'ny vahoaka. Atsika gnazavazavako ny hakony sy ny feony. Fa ny volagna za marandray. Za tsy pagnano direct mantsagna fa franchement mafana foko zegny. Olombelogno za, olombelogno tomboko vavy. Narary izy. Ntanandro talopitaly be Nosibe. Nataondro ny fahaizagna ny taha. Nagnano ro. Haitsika yaratsika malala. Nangataka elpeni ni dunia, nangataka tadiogo, dadiogo na mali. Fa ampody le malo. Tsy nahazo izy fa tsy mahazo amle fangatahagna nataony. Avokana nagnano fangatahagna we. Angataka ndraiky amin'ny fitsaragna ambony diogo. Momba le mal ny gadragna izy. Zaveko aminareo tsara eto mitandrignesa sofinginareo. Baka tsy agnamezagna tsigny jo, tsy agnamezagna tsigny mbody, tsy agnamezagna tsigny kalo. Partager maximum. Sambako nangataka vidéo naka partager amizegny olo jiaby magneragna Madagasikara maharegny. Satria maro amin'olo magname tsigny. Oni vla tsy nazaka valiny fifidianagna nafatiny ni dunia. Ino esa nini dire valiny fifidianagna. Zay tsy agnaty lohanany valiny fifidianagna zay fa alio azaveko aminareo. Fa hela regny tsika nini dunia marary. Goûté. Kere. Diabète. Atsika tsy mahay tegna foto retigny nini dunia. Nini dunia misy retigny problème de cœur. Nini dunia misy goutte. Hara diabète agnatiny. Mbarako anareo. Navy amizegny Andriamatoa siteny na mangis talopitaly tio ny commencé ny problème nini dunia jiaby. Tio ny famangeny siteny izy tam l'hôpital. Izy koa fa nivangeny siteny izy natsofotro agnatiny prison na karpapoko am prison nini dunia ndre olo magnatriky hany tsy mahazo mosasora nany. I tsy azo vangiagna. Zegny raha nahazo nini dunia tagnatiny prison to. Io tsy defony pénitentiaire. Tandray agname faute pénitentiaire fa taratasy ny koragna Madagasikara. Asanao fo ataonao. Fa ro pénitentiaire tsy tia mono izy feky tsy nagnameza prison tsy nafaty izy hatrizay. Ndre criminel fu azo ny havany vangiagna ko ry havany havery. Nini dunia tsy namono olo, tsy nandenta olo meso. Izy natao karaha igny. Natao karaha igny izy ndraiky naafahagna fahignana nazy ny ala aminazy tompiny. Andeha koragna, tandrignesa tsara naro. Fa misy fanjava raiky nini dunia marary. Asiagna sondy amany tsy mandeha amin'nini dunia. Zegny fotony fatinazy. Nalefa. Am chefony juge Tananarivo le mamey Madagasikara. Zo tsy haiko na ministra, tsy haiko zo nanino. Tananarivo. Fangatahagna nataony médecin chef a Nosibe, l'hôpital be Nosibe. Médecin chef nagnano fangatahagna. Tsy nivaly. Jusqu'à niany ty asa forcé nandifasagna nini dunia na la Nosibe. Tsy nivaly androbaka Tananarivo ni fagnanovagna évacuation nini dunia nde diogo fa marary mare atao sondy amany tsy miboaka. Marary za volagna aminareo io. Tsy niteraka zany ni ambarako anareo tsy reniko tsy la famiko fa za marary. Za olombelogno izy olombelogno. Marary aminakahy. Izy niteraka za misy zanaka. Marary za mandiniky metretry place misy izy. Chef pénitentiaire Nosibe. Vovos chef pénitentiaire en avion. À peine un mois n'avait chef pénitentiaire Nosibe. Chef pénitentiaire naf nangambara si possible za garder nini dunia prison 4. Aretigny nanty fa tsy aretigny tanagnatin'ny prison fa aretigny manonga amin'ny hôpital. Nangandefa taratasy chef pénitentiaire tribunal agnaboagna izy to tsisy valiny. Naboaka ny chef pénitentiaire forcé satria fahitany fa olo fa marary fa tsisy azony atao.
naboaka ny forcé zay izo mbo tsy na miengagé amin'ny asanany arakara zegny koa tony docteur ny l'hôpital be tsendriky hen koa miengagé amin'ny asanany tsy miengagé amin'ny asanany le décision ni resigny ntoy tantara vovô regny narô fa la mairie nosy be nagnamia camion nitsy camion fa nagnamia l'ambulance nagnamia carburant vandy vita zargan personne nagnamia automobile igny vola amposonany nagnatsoka carburant fa tsy la mairie voleza magnaboaka vovô vande mba voleza la vérité miavaoaka vita zargan mena nagnaboaka vola baka amposonany l'hôpital be nagnambara mahazo mandeha ambulance raiky io narô koa pare ambulance miteky mi transporter nini dunia hatria sondy atao aminany fa tsy mandeha tsisy raha many mandeha aminany sondy olo tsy mamany olombelogno de jour tsy voatanako anosy be eto nambarany médecin chef fa tsy maintsy évacuer ty fa ty tsy voatananosy be n'évacuer médecin chef amizay fa mbotsy ny valy ziska mandraka androany atsika volagna eto ty taratasy nalefa Tananarivo amin'ny fangatagna évacuation nini dunia nde jogo mba mandinia lavaka betrotsika tsy mandiniky côté tsy jery aby ty re mandrenitsika zo maty baka amin'ny adalagnatsika izy koa tsika ni rehina atsika ni vondro nini dunia tsy naty tagnatin'ny prison to itsy naty to hatria izo anisany maty agnatin'ny gadra zegny agnaragna anazy maty agnatin'ny figadragna donc naty gadra o gasy décision tsisy ny valy satria nosy be tsy mahava problème nini Diogo tsy mahava problème nini nosy tsisy tany mahavazy koa tsy Tananarivo nalefa Tananarivo amizay tsisy valiny izy igny naty tatsika kemba tsy agnameza tsika tsigny ro mi l'hôpital be nosy be iro pénitentiaire nosy be zegny izy agnanovako direct eto ty tsy fôtindrô avako harambatiako atsika mba mivondro mba mitambatra amy raha karaha zegny atsika jiaby maefa docteur amy l'hôpital be io ao magnano ankity na olo didiany io na olo tahany io azovy tsy miposy docteur zegny za tsy ano agnaragna anazy eto azovy tsy miposy docteur médecin chef nosy be manangana tagnana zalahy azovy iro ndraiky vita zargana napaka décision feky halefa satria olombelogno zoro anateraka magnangy ro misy reny ke mampalahelo atsika tsy mangalahondraha tsy mandiniky atsika zo fola katandrazagna atsika very olo be very olo manga atsika franchement mampalahelo jeritsika Madagasikara jeritsika nosy be milomay amizay atsika io magnagna borzany fidy borzany nikinikeny borzany igny amizay atsika nikeny par derrière koa baka amy lavatay ao atsentsiny tsara amy grand volume izy manentsina masitay mangery ao rodogny fô atsika satria fa malala pory non mais sérieusement ça me fait péter un plomb sérieux ça me fait péter un plomb raha ataonarô ty ziska zotra mbala tsisy décision donc za mandiniky koa avy anosy be fa tinini dunia mbala tsy himboandrô levigny satria mbala mamigny décision baka Tananarivo andevigny izy eto datsika amza zegny mbo tsy azo levigny mampalahelo zegny fikoragna teko ambarambara heto fa koa nosy be ty nanjary tsisy raha vita nosy be tsisy raha vita Diogo fa raha jiaby zao Tananarivo zay raha mandalo zao Tananarivo non mais la tête là yura ilagna décentralisation anao mifaritrinao mizakatena anao mavita raha anao tompony nanjary mila Tananarivo manapaka raha jiaby marary marevakation Tananarivo satria anao gadra nini dunia tsy namono olo tsy nanetitetiky olo meso tsy nagnasasaha olo linamboarazagna fitiavagna namagna niady zony mpiarabelogno miaraka aminany nini dunia igny ni gadragna izy fa natao fa tiandonga politiky za tsy nahita politiky natao nini dunia siramamy fa tsisy raha vita izy mangala legny tany mba tokony azondrô amy tanàna io vidindrô tom fa tsy alafo amy vazaha normal zegny aminakahy hatria tany jiaby lany lafo amy vazaha mba tiany zanatany topotany mba mahavanga nay parcelle mètre carré raiky
Igny raha nigadragna izy ndraiky namuniagna izy. Faty nini dunia mihankiny aminarô tompony andraikitry le tsy nagnomia décision fa fanjava-mandilatra nangatagna décision d'évacuation nini dunia nataony médecin chef nataony chef de pénitentiaire le vonavy io mitsy vo un mois vonavy anos BO hatrezo mba mandiniky izy nisy reny izy nianatra eny izy koa hoe fa grave ma grave tsy nahazo alalagna baka Tananarivo tsy nivaly visaka niany ty nafika amin'iny dunia fo fa igny nanany fa tsy nivaly raha io. Merci aminarô Tananarivo manangantagnana za fa merci anarô Zagnahary anarô Jesosy anarô tompiny fanjakana lolohavigny anarô antampondoa anarô lolohavigny ninarô Madagasikara ranomasigny valampariko izy mpanjaka iny andrenam-pony mery nagnaboaka zegny fa ranomasigny valampariko io mbo mihina anarô jabo mbo azony tsunami anarô Tananarivo.